Para la sujeción de cúbito lateral, procedo a sujetar con una mano el miembro anterior derecho y con la otra el miembro posterior derecho, para así al sustraer los miembros de apoyo, el animal cae de cúbito lateral. Sujeto sus extremidades anterior y posterior derecha, mientras con el antebrazo cubro su cuello, evitando que éste gire y se haga daño. Para una sujeción de cúbito esternal, sujeto con la mano derecha el hocico, mientras que con la otra sujeto su antebrazo izquierdo. Cuando se necesita hacer una exploración en la cabeza, hacemos la sujeción de con la mano derecha agarrar el hocico, mientras que con la izquierda hago una ligera presión detrás de la zona occipital, levantando la mano derecha. Esta sujeción me permitirá hacer la observación de las mucosas en la cavidad bucal. Notamos que las encías tienen una coloración rosada, eso quiere decir que sus mucosas están normales. Aquí también podemos medir el tiempo de relleno capilar, haciendo una pequeña presión en las encías y observamos que la coloración regresa a los 2 segundos. Eso quiere decir que el tiempo de relleno capilar es de 2 segundos. Para medir la frecuencia cardíaca, ubicamos la membrana del estetoscopio en el lado izquierdo del tórax. Siendo su frecuencia cardíaca de 44 latidos por 30 segundos, dándonos un resultado de 88 latidos por minuto. Otra constante fisiológica es la frecuencia respiratoria. Para eso, ubicamos la membrana del estetoscopio en el área pulmonar. Siendo su frecuencia respiratoria de 23 respiraciones por 30 segundos, dándonos un resultado de 46 respiraciones por minuto. Para medir la temperatura rectal, introducimos el termómetro lubricado girándolo un poco para no causarle molestias. Esperamos a que suene y el termómetro nos indica una temperatura de 38.6 grados centígrados.